Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó Rohingya bái beggún? Gom asó buli acá gorí. Alhamdulillah, mui yó gom asóm. Mui onorar bái Abdul Hái. Hás gorí duniyar torfóttun Rohingya koumoré dún zulumot dinot action kiyá no lor en hoiyóre, héndilla bout báiyainde cíkayot ókkol gorér. Ar Amerikar torfóttun Rohingya koumoré óiye de crime hín genocide crime buli hoiyóre faisala goijjé yó, honókkán action kiyá no lor en hoódde gile duniyar kanun zibá niki asé ibár mazé aste aste action lode en hoiyóre buzá za. Kiyólla hoilé Amerikar zibá niki Congress asé, Congressor torfóttun uggúa noiya bill, uggúa noiya kanun Rohingya koumor uore genocide óiye de hínor mazé action loibolla buliyóre uggúa noiya kanun banar, zibár mazé Rohingya koumolla buliyóre hás gorí ham goríbolla alok representative ókkol, special nomainda mokoror goríbolla, ar nomainda hínore bosóre 10 million dollar ek bosóror mazé hósta goríbolla thiañ yó dibolla buliyóre Amerikar lower house ziín niki asé, iínor mazé endilla resolution uggúa fas goríbolla entezam goijjé, ar híbare lower houseottún fas goríbolla assufiyo goijjé de yíanor yó dahá. Ar bill híbare Amerikar lower houseor ziín niki kanun banaiya ókkol asé, ítarar torfóttun endilla resolution híbare muntu assufiyo goijjé, ar resolution híbar mazé hás goríyóre ki ki asé héen hoódde gile aññí onorar muntu detailor sáte buzáiyum. Buzánor fore ar ehá resolution yíanor mazé zai. Resolution híbare representative zibá niki Gregory Meeks hoóde ibá uggúa parliamentor mazé high ranking dhoóñr uggúa usol tokkar zimmadar ar influential representative, ar ódode zibá niki Michael McCaul buli hoiyóre asé committee híbar chairman, itará dunúzone usong goríyóre bill híbare assufiyo goijjé. Ehá bill híbar mazé background hísabe hondilla hoiyé hoódde gile Amerikar hókumotor torfóttun Rohingya koumoré ziín niki zulum ókkol óiye, iín genocide ar crime against humanity buli hoi, Maricor 2022or mazé, Maricor mazé faisala goijjé, ar ziín niki international funding ókkol asé Rohingya refugee lla buliyóre Bangladecót asé de ítararé héndilla homiyot ói zargói, zorurot beci de héndilla halotor mazé. Hé tukkúnor mazé Amerikaye yó hána finar modot gorár mazé héndilla homai félai de yíanolla noiya ekkán Rohingya koumolla buliyóre resettlement program loiyóre héndilla aiththá gorí Rohingya Amerikar mazé aníbolla kucíc gorér. Ar ziín niki Amerikar hókumotor support asé iín hás goríyóre alok gorí Rohingya koumor genocide óiye de híinoré action loibolla, Rohingya koumoré crime against humanity óiye deri foijjonto Rohingya koumoré zulum soli aiyér ar taráre bútore golaiyóre zulum soler, military híinottún basi zargói. Ar héndilla e hálot iín Rohingya koumoré basaibólla buliyóre hás gorí Bormalla ziín niki crisis ókkol asé, iínor uore yó resolution yíanoré hamot aibó. Ar ziín niki parliamentor torfóttun resolution ibá HR 8936 buli hoiyóre, 8936 buli hoiyóre, Bipartisan Rohingya GAP Act, Rohingya GAP Act buli hoiyóre nam diyé, zibáre hás goríyóre endilla furafur goríbolla buliyóre Amerikar policy Rohingya koumoré modot goríbolla dá noiya ekkán genocide ottún bair óibar rasta niyalaibar babote hás goríyóre assufiyo goijjé buli hoiyóre hoiyé. Héçe hudún bill yíanor mazé highlight goijjé de héçe, ziín niki Rohingya koumor genocide or mazé ham gorá foré de Amerikar zimmadari adai gorá foré de héçe special coordination, uggúa special coordinator Rohingya koumoré zulum ódde híinoré hefazot goríbolla dá óiye de híinor mazé juab dibolla, Amerikar State Department loi mili zuliyóre ham goríbolla Rohingyar policy r babote. Dusra lombor or mazé Amerikar hókumotor torfóttun Rohingya koumoré support goríbolla buliyóre hás gorí ziín niki Rohingya koum ókkol asé, ítarar loiyóre mili zuliyóre ar Rohingya koumor stakeholder ókkol asé, hítarar loiyóre milizuli Rohingya koumoré hefazot raká ar izzotor sáte raká ar furafur hók di Bormar mazé wafes nizaba, inor babote kessú ham goríbolla buliye ar Rohingya koumor uore óiye de ze niki crime ókkol asé, inot transitional justice strategy ziba asé, ibar babote ham goríbolla, Rohingya koumolla hána finar modot lage de ín fanne nofar, ar taráttu zoruriyot zin asé hín onne fura onne nor, inor babote ar program hár mikkár babote Rohingya koumoré endilla oinno decor mazé fargaraibólla kucíc gorédde, inottún hefazot goríbolla, ar mojbur óiyore oinno mikká besara óiye de ítararé modot goríbolla, ar Rohingyar civil society organization asé de ítarar loi de miliyóre Rohingya koumor duk dorodoré baçibólla buliyóre Amerikar hókumotor policy ttún uggúa coordinator, hás goríyore coordinator team uggúa 2030 foijjonto rakíbolla, ar Amerikat asé de Rohingya híinoré college university mazé 2030 foijjonto scholarship dibolla buliyóre endilla bill ibá banaiyé. Baade ze niki Borma bútore héndilla fozzad ókkol, civil war ókkol ódde héçe mabala híinoré override goríbolla, híinoré saásita goríbolla, mabala híinoré diyan di rakíbolla buliyóre yó ibár mazé ham goríbo. Ar zibá niki coordinator banaibó, híbaye e Rohingya koumolla buliyóre hás goríyore estemal goríbolla bosóre 10 million dollar coordinator híbaye estemal gorí faribó. Ar mabala híinoré sáit goríbolla, ar 5 bosór foijjonto héndilla lagatar híinoré budget fas gorá foribó, 5 bosór baade amottú vote gorí amottú fas goríbo, héndilla híinor mazé tará de niki Rohingya koumor uore óiye de zulum asé, híinor babote document goríbo, baade mabala híinoré bisar zeçé diya foré eçé dibo, ar bisarolla buliyóre ham goríbo, ar de niki bisar dibar cómot mazé gobacaki ókkol óiye ítararé hefazot gorá foribó, ar zedún niki technical support ókkol Rohingya koumolla buliyóre diya foré, híinoré dibo buli hoiyóre e bill yiánor mazé deháiye. Ehá bill yiánoré aró oinno gine support goré de híin ki ki yián hoddé de gile, Alliance for Peace Building zibá niki asé, ibár torfóttun support goré, Campaign for a New Myanmar, Noiya Bormalla campaign buli hoiyóre zibá uggwá niki organization asé, ibáye yó, Human Rights Watch yó support goré, baade Jacob Goldstein Institute or torfóttun support goré, Jewish World Watch or torfóttun support goré, PEMA zibá niki yar age Never Again Coalition buli hoi accíl, ibár torfóttun support goré, baade zibá niki Public International Law and Policy Group, Refugee International, baade The Sentry, baade Women Peace Network, baade American for Rohingya, Global Center for Responsibility to Protect, R2P asé de ibá, baade International Campaign for the Rohingya, baade Jewish Rohingya Justice Network, baade No Business with Genocide, baade Peace Direct, Refugee International, baade US Campaign for Burma. E organization iíne yó e bill ibáre support goré buli hoiyóre yó hoódde yiánor yó zana giyé. Ehá ze niki Amerikar parliament member ókkol asé, ítarar torfóttun bill ibáre fas goijjé, héen hoddé de gile Rohingya koumolla special target, special coordinator uggwá mokoror ói zaibogói. Ar híbare ya lower house or mazé tuáñra asú goijjé, asú goronor fúañti fúañti zibá niki lower house or chairman MC Cole buli hoiyóre asé, ibár torfóttun hoódde, añí becá bicí mozbutir sáte bill ibáre support gorí, ar añáre añí proud feel gorídde honnán hoilé bill yiánor mazé añí sáñti di ar co-sponsor goijjí de híanolla aijja 6 bosór foijjonto Bormar military ye Rohingya koumor uore genocide goijjé, fara ókkol furai de félaiye, maiyafuaindóre rape goijjé, torture goijjé, fuain ókkol ziyata ziyata haçi félaiye, kuçi félaiye, maiyafuaindóre, gurafuaindóre oinor mazé mela maijjé, ar górot táki no fare fán, oinno decólla adda muckilati gorí félaiye de, héndilla hálotor mazé ziín niki Asian dec ókkolólla buliyóre añs gorí muckil ói giyé goi. Yá baade lotiyóre 25 August, February 21 tarikká, hás gorí 2021 or mazé February 1 tarikká Bormar mazé military anating gorí félonor baade zibá niki Amerikar hókumot asé, ítarar torfóttun Burma Act buli hoiyóre Congress or torfóttun fas goríyóre, íba duní parliament ottú fas gorí, amotto president or torfóttun sign goijjé. Baade Burma Act íbattún Rohingya koumor uore óiye de crime hín jenosaid buli hoiyóre faisala goijjé Maricor 2022 mare, amottó zibá niki Secretary General Antony Blinken asé, íbar torfóttun jenosaid buli hoi faisala gorónor baade aijja 3 bosór baade Rohingya koumor uore jenosaid goijjé dé híin ammar honó hoda ekcon luwa no za dé yíanolla buliyóre lagatar ehón 6 mac foijjonto ze niki Arkan ammare lorai ókkol soler, éçe Rohingya ókkol 5 lak foijjonto beca beci zulum aiyé dé yíanolla Rohingya koumor uore hás goríyore ekcon loibolla buliyóre zibá niki Rohingya GAP Act buli hoiyóre, hás goríyore ódode uggwá member Max buli hoiyóre bipartisan zibá niki loiddo committee ókkol asé, duniyo party yáni ki Republican odda Democrat or torfóttun zedún niki parliament member asé, ítara beggúne support goríyore aiyó, ar bill ibáre añárar torfóttun support goríyore vote diyore pass gorónor baade zibá niki upper house asé Amerikar, ibár torfóttun ó ódode bill ibáre pass gorá foribó, pass goríyore Amerikar president or torfóttun ibáre sign gorá foribó, sign gorónor baade uggwá alok representative Rohingyar genocide or uore action loibolla buliyóre Amerikar president or torfóttun mokoror gorá foribó. Ar héndilla goríyore Rohingya hamor uore muúmikká zai. Yían ammare Amerikar torfóttun ar zedún niki Amerikar parliament member ókkol asé, hítara duniyar mare zeçé ók goi minority r uore genocide óde híin ammare nizam mari táke dé hían, añára no nizam mari tágoiya no, híanor hélaf action loiya dé híanore dahá foribó, en hoiyóre zibá niki chairman asé, ibár torfóttun hoiyé. Ar zibá niki act asé, ibáre lamba mare saáddo di gile, The Rohingya Genocide Accountability and Protection Act, baiththá mare Rohingya GAP Act buli hoiyóre nam di bill ibáre lower house ottún nearly pass goijjé dé yíanore dahá zar, ar híbare upper house ot mare loi zaibó, ar Rohingya koumolla buliyóre hás special nomainda mokoror goríbo dé ibáye Rohingya koumor hár ekkán mamala zedún niki gorá foribó ín Amerikar dormiyanit, Amerikar State Department or dormiyanit dá Rohingyar dormiyanir mazottún ze niki coordinator ókkol asé hítara goríbo. Ar hítara Rohingya koumottún report loiyóre Amerikar hókumotore zanaibó dé yíanor yó dahá. Añárar hóbor gín saiyó dé yíanolla beca beci cúkuriya. Lagatar muúntu saito mone hoó dé gile añárar YouTube channel subscribe goró, ar báiyor hañsé foóñsaito mone hoó dé gile share goríba buli acá gorír. Aijjar hóbor óilde eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.